Bai o hani kothoma swinairok buphuru achai. Buini tini salo UBLF bai Jagatpurni Kumabari o bum perijagwi hai khe ba gari o bum rijagwi chini takhuk khorokbrwi thwimani. O sal a jorao hwnkhe chwng jotono saimano chini buktwi jora. A salo chwng jeswk chwng tongo kwthang aswkno muitu khlaina bagwi tini a salno chwng muitu khlaina bagwi oro kuthum laikha. Chini oro phaisa phaijak chini amchaini jotoni khachuksa borom gwnang EM. Tei oro je kusui se khlaio, phiyaba je nukhungni je family ni bororok bo a jora bongni bo hai tamung kha o joto chwng tamlai uansugwi mano. Hai phano chini samung obono je bororok martyr wngkha, bono chwng muitu khlainani. Chwng puilano bono muitu khlai chini khumrok boknai, abono ulo chwng kisa sharing lainai. Chwng kisa borokno muitu khlainai borokni pholani bagwi. Puilano chwng khum mang khum tangwi bokma bwkhak thangwi puilano chwng khum boknai chini borok gwnang EM, aboni ulo chini family ni borok, aboni ulo chwng joto kaisa kaisa khe chwng khum boknai. Sabdhan! Bisram! Sabdhan! Tabuk koinai chini borok gwnang EM no. Chini. Kwlaijak nugini khayo yale. Nini thele hao kwlaijak nugini khayo yale. Naising naising haleni rokno teibo se nasing sina, teibo se nasing sina. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Ikona sidi sal panani nokhaya phang chaknai laikha. Ikona sidi sal panani nokhaya phang chaknai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Naising naising haleni rokno teibo se nasing sina, teibo se nasing sina. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sina. 1999, 30th December, o din chini bagwi tamnai belai kha khamani sal. Tei o kha khamani salno chwng muitu khaina bagwi tini je panda, o panda o manjak phaikha chini borom gwnang EM, Education TTAADC, tai chini amchaini chini social worker wngthun, chini political leaders wngthun, ba oro je thwinairokni guardians rok bo manjak phaikha. O muitu khaimani salo. O dino ang sakphang sakhi no, sakhi kaham hinwi mano. Borokno bomb blast wngwi abo ani ta dini ghotona no sawi abo chwng sabaiya. Aboni tin din rogo chwng IGM hospital o thangwi bongni dead body rok tubnani phaisingo doctor rok bai jatri potri samung rogo ang sakphang gwdaljak hinwi ang muitu mano. Tei teibo gwdaljak hinwi ang sakno muitu mano je oro o jokhon chwng borokni memory stone kainani bagwi chwng khlai phuru. Tei a jorao belai chwng chini jora belai kheno kutungni jora, wanjwi dolsa UPLF ni bumungwi chini borokrokno naisingwi maya. Sujuk mankhai borok butharnani, tokthapnani amtwi mamang samung rogo khobor hamya chini cherai khonai bebak phaising rogo amtwi khobor hamya bo tongo, amtwi corona bo tongo, thik a jorao no chini rok bo hai. Tei oborokno silai phuru dora dukhu ang aphuru prai 10 bochor kha. Chwng improvement khlai manlaiya phaidi. 120. Chwng jono 100 rang kuno bepar ya. 100 jono borok rikhe 10,000 rang. Aswk baino motamuti kwbangma rectify khlaiwi chwng nana rokom chwng naiphorwi mano. Karon borok amtwi jorao thwikha, a thwimani muitu narwkna bagwi chwng teibo borokni memory stone no teibo naithok khai tei abo komorya twi khai chwng narwk mankhe ba chao. 1999 ni je bisio chini khorokbrwi chini Tiprasarok buini bosong bai bwtharjakmani. Mo salno muitu khlaimani pandao mo amchaini joto takhuk tong je manjak phainairokno hambai. Teibo chwng hambai ma rwo. Omo hai khe chwng bisi brum brum tini bai 24 o yakung rwkha, 23 bosor par wngwi. Omo hai khe chwng je bongno muitu khlaiwi, amchaini borokrokno chwng muitu khlaiwi manmani. Jara obono talsuk jora mwthangwi narwknai, borokno belai kheno hambai ma rwo. 1999, 30 December. Chini mo amchaini bagwi belai kheno kha nangmani ba kha yokmani sal. Sudu chini o amchai simi ya. O amchaio no puila borok omo hai khlaiwi chini borokni sakao pekhaknai manwi bai borok gari bai attack khlaikha. Aboni bagwi sudu thwimani ya, kwbangma lukurok gari o dukhu manbaikha, yakung chobaikha, khaktani dukhu manbaikha. Khe omo hai khaiwi aboni yagulo bo Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao, Telemura phandi, Khowai phandi, Bisramganj phandi, next to chwng Boalia rok porjonto rwjakha Mohanpur ganao. Kajei o jorano chwng muitu khlaiya tongmaya. A jorao chwng jodi chini amchai kaisa liya, obono chwng jodi no kha dumani phunuk laiya khai, obono twi kebeng laiya khai, tabuk porjonto chini o amchaio kwbangma borok omo hai khe bwtharjak khamu. Tak phano bongni yago manwi kwrwi kwrwi ya tongo. Kintu kaisa kokno chini tini chwng kha nangmani tomo. A jorao je bororok chini siklarokni sakao buma khiklaikha, khitarkha. Police ichha khai no abono todonto khaio mung riwi asami rokno borok romliya. Nam kawaste masa mangnwi rom phunukha, aboni pore tei bono kunu saja sasti kwrwi. Omo hai khe mangno chwng nainaikha hwnkhe 96 o bo amtwino chini amchaio chini oro khoroktham siklarok TSR rok bai kogwi bwtharjago. Omo hai je bwskango phaiglak, emon kunu kok kebo guarantee ri manya. Jora aswkno phai tongo, je jorao teibo oboni se teibo kothin, teibo kwrak chini sakao bui choprogwi mano. Aboni bagwino chwng sob somoino alert tongna nango, ani mote chwng alert ma tongnai. Hajingo sama hai, kwbangma YouTube rogo chwng nugo chini jaga sekjagwi tongo, bibhinno development ni bumung rwui nai, bongni elaka khe kwrwi twrwk twrwk nini Boromura, Hejamara ni simi Khowai, Chompoknagar ni simi Telemura, Udaipur Maharanipur ni simi Omorpur, omo hai khe kwbangma chini tak phano hatai rogo jaga kwbangma tongo, abono se tabuk borok seknani bagwi borok chokranto khlai tongo. Belmura o prai 75 kani jaga chini nok gana no Sadhana Chakraborty ni bumung rwui agio beaini khai bumung tisai narwkmani. Tabuk a jaga o Sadhana Chakraborty ni busuk idaning kalo koyek din age college khulok painani bumung rwui phalna ta. Omo hai khe chini borokno aro Hindustani bo tongo, chini borok bo nok tang tongwi. Chini borokni rubber bagan rok tongo. Abono uchched khaina bagwi bo ekta chokranto khlai tongo. 1986 ang muitu mano, chini Surendranagar rubber bagan je khaimani, o rubber ni malik tak sabo TRPC. Aroni rubber ni bwtwi sabo chai tong TRPC. A jorao 450 hectare. Ekdom nini Kamuksora twi, Garingpara, yang pura Nuton Nogor twi khai bak khaksa. A jora choba khlaina thangtani. Tabuk chini da Kartik tongo, chwng prai 18 din jail khatikha. Hai phano motamuti 50% ni se kwbang chwng jaga rokha khaina mankha. Amtwi rok kwbangma itihas. Hingke omo hai khaiwi chwng thinango chwng chobani bagwi chwng toyar ma tongnai, ready ma tongnai, bwskango chini choba kotor tei ma tongnai, chwng omo hai khe tei muitu khlainai. Ang jehetu ano daityo rikha, ang bwskangni January masono omono samung chengri nai. Ekta khaiba chwng tei kisa norok bo chwng ano ma chubanai. Nini it, cement, haching. Ekdom mono tarpore nangkha khe norok no chaita jengok. Tata brown color da nai na. Ha? Golden color bai swijak bisingo marble pathor. Abo norok bebostha khai ridi. Tai bai o jaga tiles rinani daityo ani. Tai oro joto khainani, obono kuchuk khainai. Chwng ekta target nanai January ni wngya ni bisingo phano romdi. O January ni 31 tarik jora ang daityo nao. Abo omo to bisi kotor ya. Karon chwng omo hisab khe kebono daityo rikhai. Abo wngya chwng jotono daityo mananai. Chwng Hiramoni ni taglai chwng khaimani. Puila ano jeba budget rikha, thik ase, ang no budget ridi, ang nai nai no. Khlaina thangtani bisi nangya. Kaje abo sottai sorkarni upor chwng nirbhor khai tongnani kok ya. Boni bagwi chwng omono teibo naithok khlai. Chini tabuk je uklogo jara phainai rok, chini je future ni chwrai rok saimanani nango je omo tamo wngkha, tangwi omo bwtharjak kha. Belai no hambai. Jotono kaisa, jotono kha baksa wngna, kha baksa wnglainai hinwi saui no ani kisa kok samna rok paikha, jotono hambai, khulumbai. Tini 30 December, ekeba 30 December 2023. Tini oroni specially je panda abo hwnkhe 1999 ni tini tini salo 30 December no UBLF, United Bengali Liberation Front bai chini Mohanpur Lai Phaidrop Borkathal road ni Jagatpur ni Kumarbari o borok bum riwi chini yang ni je passenger gari abono attack khaiwi spot no chini khorok bwrwi takhuk thwikha. Tai wngya wngya himano tai 10 jona aro dukhu mankha, bum nangkha. Aboni bisingo serious koyek jona tongo, borokno GB rogo twlangwi tabuk bo borok belai khe sak hamsukmaya amo hairok wngwi tongo. Phiya tini 30 bosor lai thangmani ulo phano oboni kuno susto bichar chwng tabuk maya kho. Aboni bagwino chwng joto takhuk bukhukno koinai oboni bichar nango. Tei o bichar mannani bagwino chwng andolon khai tongo tini swk jora. Omo belai khe tamni pathetic a dini a jorao ebong terrible, belai khe kirima singsa. Aswk khe area o digi sigi nangkha. Biyang thanai, borok thanai, abo kuno chap maya wng laikha a dino. Thik a dino Mohanpur bazar ni sal. Baksa borok yang phaimaya khari Bangladesh o bo habwi ma thang laikha. Ses porjonto police rok ni bises totporota bai baksa rescue wngkha borok rok Bangladesh rok ni naharjak baikha. Hai hinphano oboni tabukbo police kuno susto todonto khai bichar wngmani chwng tabukbo maya kho. Sudu obo simi ya. Tripura rajyoni kwbangma ghotna tongo, tini swk jora chini kuno susto bichar wngmani chwng kwrwi. Rape khai butharjago, lamao swi wak tok bwtwi butharjago, jaga sekjak tongo, othocho chini ha, chini hao tongwino chwng tini bichar maya. Aboni bagwino chwng obono jwralo babe chwng belai khe protest khaio, omo hai tongmano chwng selengo. Tini je borok oro program o phaikha, borokno chwng hambai ma yapharo, je guardian rok borokno bo chwng hambai ma yapharo, borok tini swk jora borokni bwsa bwtwi rokno borok ni sal je muitu khlaimani bagwi, tei specially oro je initiative nakha chini borom gwnang EM, je prothom ni simi tini swk jora, lai thanai 30 bosor jora, bo oro protekta program no bo oro initiative wngo ba bini attendance ba present tongo, aboni bagwi bono bo hambai ma yapharo. Bono karwi bo o jagani kwbangma chini social worker, hai khe ba area ni je okra chakra rok borok bo participant khlaikha taklai, aboni bagwi bono hambai. Teibo chwng tini joto kha thansa khe oro chwng tini kok chaplaikha, abono teibo naithok khe tangnani bagwi phainai January 2024 ni bisingo no o je bongni je muituni mangpili ni thong abono chwng teibo kaham khe swnamwi rinani bagwi tini kok bo chaplaikha. O salo khorok bwswk thwikha? O salo spot no char jona thwikha, khorok bwrwi. Khorok bwrwi thwikha, tei 10 jona borok wounded wngkha, tei gari ni bakhlaiwi baksa bum rijakmani bagwi jerking wngkha gari, a gari ni kwlaibo baksa kwbangma yakung yak baikha, tei je bum nangwi injure wngnai borokno a dino no GB rogo tlangkha. Tei tabukbo baksa hamsukmaya borni je bullet je chikon chikon je bwsago je hapmani aborok tabuk swk jora kari maya, kwbangma borok tongo rang puisa ni obab bai treatment kaham proper treatment maya rokbo tabuk jora tong tongo. O thwinai rok khorok bwrwi bisingo bo jaga ni, bo jaga ni bumung? Oro number one tongo chini Haricharan Debbarma Khampar parani, bo hwnkhe panchayat secretary, tei kaisa tongo oroni tamnai Sanjit Debbarma Tomakarini, tei tongo Krishna Debbarma Borkathalni no, tei kaisa tongo Nirmal Debbarma, bo hwnkhe Dugraini, bo student rok, kwnwi student tongo, medical student kaisa, tei khoroksa bo bo haino student. O salo khe abo mane Mohanpur bazar thangmani se na? Baksa Agartala ni Mohanpur, via Mohanpur, Borkathal phai tongo jan jan nogo hai se. Adino Mohanpur ba bo bazar, bazar thangnai rok bo tongo baksa. Aboni bagwino adino belai khe injured bangkha hai se. Hambai. Buphuru achai. Buphuru.